Shalom parjolo sahali ma hita madok mauliate tu amang pardenggan basai. Ala di lehon do hita hahi pason ganuk malsada-sada. Nani haholongan amang padita amang inang guru sekolah minggu dohot akka dongan sekolah minggu cikar HKBP Cikarang Kotaon. Madok mauliate do hita alay boy do pehita mangarayahon ulang tahun kemerdekaan negara tahun na papito onomon. Ari di dia hita boy mengingat akah pahlawan najolo nang rela markorban marporang lao mempertahankan negara tahun sian akka nanay mangarabut negara Indonesiaon. Jadi terlebih di hita akka generasi penerus asa rajin mahita masyadat di persikolah tabe asa boy lamboy tumajuna tabay negara Indonesiaon asa bangga tuita gabe warga Indonesia nang pehita berbeda-beda akka suku ras dohot agama alay boy dohita rukun sahat tusadarion rang rajuloni arion nang saunarion takas dota boto namasa di negara tahun nang hampir 2 tahun dilanda virus corona nang jadi asa harap hitam berjuang mengalah viruson asa hatap salpu sia negara tahun sahatap puli akka perekonomian boy hita masih sekolah boy karejo dohot mangula si ulat tauta. Jadi tapatui ma akka aturan nang dibain pamaritaon asa boy hatap salpu virus corona sia negara tahun. Jadi semangat madihita sude lau mangalo viruson rap magjuang mahita sude nang pe di bagas tahunan ita mangarayakan ulang tahun manang kemerdekaan negara tahun Indonesia dan songon tahun-tahun nasalpu alay dang do boy hita marayaon di bagas san gok lasni rohatta. Jadi selamat ulang tahun negara Republik Indonesia na papito onomon. Jaya Indonesia. Merdeka! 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 Mauliate ma say Tuhan ma na mangaromoti hita. Indonesia! Merdeka! Guarhu Seril Manulang Wilayah Sia. Horas!